Ok, querido usuario, por aquí tenemos un Maxus C35L. El cliente me indica que el sello retén o estopera del cardán, ok, andando, comenzó a botar aceite, se llenó de aceite todo el área de arriba. No les quedó de otra que seguir andando sin aceite porque estaban en un área desértica, así mismo, literalmente. Entonces me dice que comenzó a resonar este lado, que ellos sienten que hay un ronquido aquí, así que me pidieron que revisara los rodamientos. Estos rodamientos sé que no están en malas condiciones porque no hay rastros de viruta y los rodamientos, como pueden ver, los rodillos están impecables. ¿Okay? Como pueden ver, miren, estos balines están sin rastros, sin rasguños, sin golpes. Entonces estos rodamientos no son lo que están haciendo el problema. Ni estos ni los de aquel lado. Entonces al desmontar pasa que a veces los piñones también se desgastan y son los que suenan. Estos rodamientos no los he revisado. ¿Ok? Estamos hablando de planetario, satelitales, lo que es el diferencial en sí, que lleva un rodamiento de este lado y uno de este lado, podrían estar dándome problemas. Pero, ¿qué acabo de ver? Vean aquí en la punta de los piñones. Vean cómo están gastados. Miren el desgaste que tienen por el rato que anduvieron sin aceite. ¿Lo ven? Igual en el piñón de abajo. Veamos si logro enfocar. Ven en el borde. Vamos a ver si puedo señalarle. En el borde de adentro, cómo están con grietas, cómo están rasgados. Ese es el que está ocasionando el ruido. Estoy casi seguro que los rodamientos no están mal. Entonces ese fue el daño que ocasionó haber andado sin aceite porque no tuvieron otra opción que terminar de llegar a un lugar seguro.